hoihna ziakin zingkal program te hi nuam takin i zang thei khin ta a, tuin hi nitaklam program te zang thei di dinmun a Lalpa'n a hong pui ziakin, ama kawm a kipahthu i gen a, a min i phat ahi. Lalpa Pathian in Eden huan ah hi Adam a siam laiin bukim a sa zou si a. Huchiin a subukimtu dingin leh a panpihtu dingin numei Eve a pia ahi. Huchiin numei in innsung ah pasalte panpih in innkuan a bawl ahi. Numeite'n panpihtu hihna hi inn tanvua hun a sa si ua. Huchiin a biakin ah kou tuam ahi, kou tuam panpihtu in hi ana sunzom uh ahi. Numei pawlte'n hi kou tuam member te a it ua, a salam a khalam uh hi a awlmoh mahmah ua. Damlou om chiangin a delh pah ua, thumpih ngaite thumna toh a delh zui zel ua. Huchiang leh sum leh pai a giautaute, nek leh tak neiloute, ahihkeileh silh leh ten neiloute hi a kum a kumin hi ana panpih zingzing uh ahi. Nu pawlte'n hi kou tuam khanna ding ah pan nak takin a la ua, amaute hi kou tuam panpihtu ahi ua, kou tuam khanna ding a huam kip takte ahi uhi. Kum 50 sung vingveng hi kou tuam panpih in ana pang ua, huziakin a contribution uh hi ana sa mahmah ding chih i hi a, huziakin tuni hi a contribution uh lop tak mah ahi a, hileh zong Lalpa umlou in hi bangmah kalsuan theilou ahih ziakin, i theme ah, hi a i theme ahi. Hitan chiang Lalpa'n a hong puina hi i thupi hileh ka chi ahi. Program simkhiatna hong nei ning. Congregation conductor Nu Janice, congregational hymn, Christian Labu number 69 sa ding a. Huzoh chiangin invocation prayer hong neihsak dingin Nu Ngaineikim ahi ding a. Welcome speech hong neihsak ding Nu Doctor Kimsimte ahi ding a. Huzoh chiangin numei pawl akipan special number i ngaikhe ding a. Offertory prayer, local pastor Reverend H. Soichinthang in a hong neihsak ding a. Huchiang leh message ngaihkhiatna speaker Pu Reverend Doctor Khumam Suresh Singh apan i ngaikhe ding a, special number khanglai pawl akipan zong i ngaikhe ding a. Huzoh chiangin unveiling and dedication of souvenir hi Assistant Pastor Frank H. Zote in a hong neihsak ding a. Huzoh chiangin Nu Ningzavung akipan presentation a um ding a. A ban ah hi congregational hymn, Christian Labu number 195 i sa ding a. Closing prayer leh ankuang luina hi Deacon L. Kaizalam in a hong neihsak ding ahi. Hiai dan ahi a, i program zat di dan. Tun a masapen dingin hi i hymn uh Christian Labu number 69 hi worship team te'n a hong sakpih di ua. Hiai i sak zoh chiangin hi panpihna ngetna thumna hong neihsak ding Nu Ngaineikim i sap ngal hileh. Pathian hing leh bangkim bawl thei pa na hi. Lungkhamte sal, liangvaite giloute lawm. Tagahte gentheite. Lalpa leh Pathian, hanteina ngaikhia Pathian na hih ziakin, na mite'n a tahsa bun ngetna pe ve. Na tate kah leh thumna na ngaikhe zi. Thudik soi silhoih bawl. Na ensan ngei si. Huchiin Vawtsan leh salsuahte nuam hen. Tungnungpen a Pathian loupi ta hen. Leitung a a nuamte tungah lem leng hen. Hosanna, Hosanna. Chi in sa uhen. Pathian, michin kawm a na min za um hen. Na gam loupi ta in thuang hong tung ta hen. Van a min a bawl bang un lei ah zong. Na deih zong bawl uhen. Gam chin a, amen. Nam chin niak vawtsan leh salsuahte nuam hen. Tungnungpen a Pathian loupi pen ta hen. Leitung a a nuamte tungah lem leng hen. Hosanna, Hosanna. Chi in sa uhen. Pathian, michin kawm a na min za um hen. Na gam loupi ta in thuang hong tung ta hen. Van a min a bawl bang un lei ah min zong. Na deih zong bawl uhen. Gam chin a, amen. Awle, a masa in, tuni hun hoih hun manpha tak mai hong pia i biak i Pathian tungah kipahthu um masa henla. Huchiang leh, tuni hun in Jubilee mang dinga hong paikhawm, a kua a kua hitaleh, na vek un na tung uah itna chibai ka hong buk ahi. Huban ahi, neukhat hong ham deuh nalai mai ning. A san chu, 73, 74, 75 chih lah vel a, nute, hi mun a lamkaitu a ana pangte mel ka muh in hi ka lung a dam mahmah mai a, ka kipak mahmah mai a, a tamzaw hi a damna laite hong mang un ka thei a, ka kipak a, amaute tungah zong kipahthu ka hong puang masat hi mai henla. Tuin Pathian Lehkhabu Siangthou mun khat sim ning, huzoh chiang leh hamteina nei ni. Mun nih hong sim ning, hong duam deuh di ka hi. Mun nih hong sim ning, Kahlate Kahlate bung 3, Kahlate bung 3, Kahlate bung 3, chang 22 leh 23 hong sim ning. Lalpa khotuahnate zia ahi, suhmanga i umlouhna uh. A ziak chu a lailatnate a dai ngei sih hi. Huaite chu zingkal chinin a thah zel a, na ginumna a lian hi. Chiang leh Sam ah. Sam 139, chang 1 apat chang 3 tan, Sam 139 chang 1 apat chang 3 tan. Aw Lalpa, nangmah in na hong enchian a, na hong heta hi. Nangmah in ka tousuh leh ka dindoh na he a, ka ngaihtuah chu gamlapi apat in na he hi. Nang ka pai leh ka lup na hong enchian a, huleh ka umdante zousiah na he veh hi. Lalpa'n a thu loupi tan chiat a din hong bang piaksak ta hen. Pathian maimah kun ni. Hallelujah, van Pathian loupina lawmlawm mei zen chia maw Pa, tuni hun in. Aw, ka ngaihtuahna ua zong ka ngaihtuah pha lou uh, ka geldohna ua zong ka gel pha lou uh. Golden Jubilee kum 50 chinnate mu thei leh mang thei ding a na tate Lalpa nangman damna hong pia a, na inhuang tual ah Lalpa, unau hizatte sunnung lam ah kilawi lut thei a, hun manphatah nang piak ziak in na kawm ah kipahthu ka hong tun masa uh ahi. Lalpa ka Pathian, tuni hun in mihing gam ah Lalpa, Sam geltu in, Lalpa hoihna mu lou hileng ka bah ta ding ahi a chi a. A dih mahmah mai a, Lalpa nangmah hoihna mu lou hileh ong bang ka tang ta di ve. Ka guh ka tangte uh zong muh kha om nawn lou ta ding a, ka tahsa phehte uh zong vutvai suah zou ta ding a. Hizongleh na lungsiatna a thu in a sang a, a lian mahmah mai a, tuni hun in hi kohtuam numei pawl kiphuhkhia kum 50 chinna tan chiang Lalpa, ka it ka ngaih ka nute uh tamtah meite na hong na mual liamsanna nung ah, keu a damna laite, hi tobang hun manphate Lalpa, mu leh bang thei ding a Lalpa ka hinna uh na hong hoihsakte hi thupi ka sa mahmah mai ua, Lalpa na kawm ah kipahthu ka hong gen uh ahi. Hi hun manpha ka zatte uh hi Lalpa, a thawn a ka liamsak ding uh chu pammaih mahmah mai a. Lalpa hun lultah mai na hong piate hi Lalpa. Aw, Jubilee ka manna tungtawn ua Lalpa, kohtuamte hitaleh hita hong paikhawm zousiahte'n Lalpa, nangmah Pathian in hitan chiang a na hong pui ahi. Lalpa nang a ding in bang ahi, kal khat kal nih beh step ka la thei ding ahi chi a Lalpa, kihanchiam a Lalpa, ka lungsim uh ka ngaihtuahnate uh toh thou ta Lalpa, hi hun nuam om leh hun kipak om hi Lalpa, a thawn mai a ka liamsak louhna ding un na khut ah na panpihna ka hong ngen ahi. Hun bul na hong pansak a, huban ah zong Lalpa, nangman ka toh ka tham ding uh, ka hih ka bawl ding uh phatna late hita in, ka thilbawl zousiahte uh Lalpa, nangmah Pathian thupina leh loupina ka hong pia ua. Huban ah zong Lalpa, tuni hun in, aw ka unaupa uh speaker zong Lalpa, nangman na thu na malsawmsakte Lalpa, a mu a kam ah Lalpa nangman na guansak kit ding zen zong Lalpa na kawm ah kipahthu ka hong gen ahi. Van Pathian ngaikhetu dohkan a toute'n zong Lalpa, aw ka lungtang tahtah ua Lalpa na thute hi Lalpa, a thawn a ka liamsak mai ua, ahilou lamlam a ka bilte uh suhhei a omlou a Lalpa, ngaikhetu dohkan a toute'n Lalpa, aw, nangman ka lungtang chiat ua Lalpa, a thah a na thute hong vomsak thah dingin na panpihna zong ka hong ngen uh ahi. Hun bul na hong pansak a, hitan a hong pui tungtu in na min siangthou phat in na kawm ah kipahthu gen kawm in, hitan a nang puina tung ah kipahthu gen in ka hondampa deihtak Jesu min in na kawm ah ka hong ngen uh ahi. Amen. Amen. Awle, kipak um mahmah mai a, zingkal program i zou ta ua, tua a second session kipan ding i hita a, touna tanglou tamtah mai hi inn polam ah a om a, biakin hi a tangpi in hitobang program ahihlouh chiangin hi a awng thei mahmah mai a. Biakin ahi chih ni chiang leh biakin lianpipi hi a deihhuai a. Ahi va, a huchih louh chiangin lah a lian talua zong kikhop pak ngai chiangin hi thawm hau a huai zel a. Tuni ni bangin hi touna tang veh thei lei hi deih om mahmah mai a. A bang hileh, hitobang hun hoih leh hun pha i na galdot zing Pathian kawm a zong i na nget Lalpa'n a hung suhtang tungsak a, kum 50 Golden Jubilee numei pawl kiphutkhia hun hoih leh hun pha, tuni a ni tarik 5 March, kum 2023 a hong musahtu i bia Pathian kawm a masapen in kipahthu ka gen a. Huchiang leh hi program ding a speaker in hi duhthusam in hi kum bangzah khat hi Reverend Doctor Suresh hi khatvei bek i bia in va hi kiguai leh uthuaina e chih hi a ging gige a. Ahihvangin hi hun a om thei si a. Ahihleh tutung numei pawl Golden Jubilee a chu pastor pa hong kou, nang kou doh thei diai ka chi ua nu pawl in hi. Kinem ta in ka na om ua, zoh chiang leh program ka nei hi theilou diang chi kha de aw chin hi ka lauthawng mahmah mai ua. Ahihvangin hi thu hoihtak ka za ua, hong thei ding ka hi a chi a. Huchiin ka kipah mahmah mai ua. Huchiin hi tutung Reverend Doctor Suresh Khumam Singh, Hagau an kuang hong luisah ding a, zan nitak a kipat a mel mu a om, tu sun hun a zong om, nitak chiang a zong hong tel ding, i kohtuam Golden Jubilee Committee luangin hi ka hong na vaidawn ahi chih ka hong gen a. Huchiang leh 1973 a kipat a hi numei pawl kiphuhkhiat i lamkai masate a zon kon thumna nei, hun pantu'n zong a gen zou ta a. Bangzah khat hi thupina gam a hong na paisan ta ua, hi ziang zong leh bangzah khat damna laite i om ua. Hute hi a kichial a in china kihoh a. Tu zingkal hun in bangzah khat hi ka hong muh ziak un hi kipah mahmah in ka hong na vaidawn uhi chih ka hong gen a. Huchiang leh chial ding hi ka hong tou khawm chiang un numei pawl kihi a. Ka chi un in hi a kohtuam lian va chial ding la ka kisuang lah zel ua. A bang hileh numei pawl Golden Jubilee ta chiang leh i numeipih teng, i simte kual a kohtuam tengteng a numei pawlte chial ni ka kichi ua. Huchiin hi chialna hi ka hong pia ua, kohtuam chin a hi ki hong a, ki hong pia a. Tuni zong bangzah khat hi a kohtuam min a hong leh a mimal a hong zong ka hong muh ziak in hi kipahthu gen kawm in ka hong na vaidawn ta zet ahi chih ka hong puang kit ding a. Huchiang leh numei pawl kikhop chiang a, ahihlouhleh Mother's Day, ahihlouhleh seminar ka neih chiang un hi speaker hi ka guai zel ua. Ka speaker goihte uh hun khop zong hi ka chial ua. Tuni'n zong hi bangzah khat ka mu ua. Nu Thualkhoching zong ka mu ua, Nu Liankhawman zong ka mu ua, huchiang leh Ruth Kimngai, chiang leh a dangdang, hichiin hi ka hong muh ziak un hi ka kipah ua, ka hong na vaidawn ta zet uhi chih ka hong gen hi hen lan. Huchiang leh hi kohtuam a kipat a hakkhiahsa numei mawngmawng kohtuam dang a pasal neihsa tengteng zong ka theih chiang tan ua hi invitation ki hong pia hi a. Bangzah khat hi ka hong mu ua, khenkhat chu mun tuamtuam a omte hi ziak un zong a hong thei si ua, huchiang leh mun tuamtuam a omte zong invitation a kipia a. A zoh chiang leh hi program hi YouTube a zong hong ana en ding na hih chiang un, mun dang a i kohtuam member omte, huchiang leh nu hong kihakkhiahsate zong hi Golden Jubilee program a hi ka hong vaidawn ta zet uhi chih hi ka hong puang hi hen lan. Huchiang leh touna nuam sih leh zong hong na tousah hamham un lan. Nitaklam chiang a Golden Jubilee ankuang i bawn vai lui ding uh, kuamah pailou ding chih hi ka hong puan hi aw, kipak ing e. Welcome speech hong gensaktu Nu Doctor Kim Simte tungah kipahthu i gen a. Tuin hi special number nupi bawlte i sam ngal ding ahi. Nupi pawlte hi a kisingsakna uh hi a nasa be a, amau zong nasa deuh in a siam uh ahi. Amaute tungah kipahthu i gen hi henla, a lasakte tungtawnin Lalpa'n loupina tang ta hen. Tuin hi worship team te hong pai tou henla, la khat i sa ding a, i sak sungin usher te'n thohlawm lakkhawmna hong neihpih ding a, thohlawm donna neih zoh chiangin offertory prayer local pastor in hong neihsak ngal e chi ahi. Christian Labu 323, Sylvia a na tung dingin, chih la i sa ding uh. Pathian zahna dingin bawl hun ding chiam ni uh. Le, Pathian maimah kun ni hai in, thohlawm latna nei ni. Lei leh van leh sunga silum zosia siam a, lungsiatna leh itna toh hong kem a, na zangaihna ka lam uh hong ngatsah zingzing a, na hehpihna halim nuai a hong khawldamsahtu, Van Pathian, na min loupi phatna kawm a kipahthu ka hong sawi uhi. Na gualzawlna leh na vangpiakna na tate tungah nangman na hong leih a. Tuni un nangmah gualzawlna leh vangpiakna ka tante ua kipat in, nangmah tan sawma khatte, ka kiphalna thawhlawmte uh, nute nang zintunna hantang hamte leh haichi a kipat na gualzawlna ka tante uh, huleh hute apat a nangmah anga ka hong tawikhawm uh, ka kiphalna bang zel ua project tuamtuam a dinga maitam a silpi a ka hong tawikhawmte uh zosia, nangman gimnamtui a hong sang a, na gam letna dinga hong mang a, hagau mangthaite manna leh na koutuamte na na hat zaw sem a ka sotna uh theihna dingin, na khut loupi a ka hundamtu Lalpa Jesu Khrist min ka hong lan hi. Amen. Thutak ngaihkhiakna lam ah i lut ut ta a, tuin speaker pu hi a kisinsakna bangbang a hun la dingin i sam ta hi. Thumna nei ni. Aw Lalpa, na koutuamte na umpihna, na ginumna ah ka kipak ua, kum 50 sung vingveng na hoihna na suhlat ziakin na kawmah kipahthu kong gen kit ahi. Tu zingkal in zong hih thu toh kisai kong ngaihtuah ngitngetna ah ka neih nailouhte hong pia a, ka pha nailouhna mun hong phasah a, ka tun nailouhna mun hong tunsah dingin na Hagau Siangthou panpihna na Tapa Jesu Khrist minin kong ngen ahi. Amen. Zan nitak in i thupi, a background lam i buaipih a, Samuel khatna bung 1 apat bung 6 tan khu, a summary kintak mai in zan nitak in i gen a. Ka chiamnuih kha a khatvei Lamka thugen ding ka hih in secretary pu ka phone a, tuni ta lam dak bangzah kikhawm di ei ka chih leh, hoih ta mial chia hong chi in chin. Huchi vel meimei i hi hia. Ahin tuni dak kal khat bang advance thei in i um a, felhuai i sa mahmah hi. Samuel lehkhabu in bang gen sawm ahia, i thupi i na koih phot dia, hih bu pumpui in bang gen sawm ahia chih khu zan nitak neukhat ka gen a. A bu pumpi thupi chu bung 2 chang 4 leh chang 5 ah i mu a, Hana la ahi. Mihat thalmung a tan a, huleh a bahte chu hatna in a kawng uh gah in a um hi. A bahte a chaute, a hat leh hatlou tehkahna lehkhabu ahi a. Mizo ham hoih ka sa, awm ang i chihte kha maw. A kilawmte khu, a hat dia kilawmte hatlou, hatlou dia kilawmte hong hat zaw Pathian tungtawn a. Chang 5 ah, niang leh tei a umte chu kilohtawm in a um ua, gilkialte a pha ta uh. Niang leh tei a na umte toh a gilkialte tehkahna ahi a. Chingnu in, a chingnu in ta sagih a nei a, Hana a genna hi, a tungate zong, ta tampi neinu a vai ta, a chi a. A kilawmte hong hatlouhna, a kilawm lou, hi zaw, hichi deuh sinte i chihte Pathian tungtawn a a hong hatna uh ahi a. Chang 9 ah, Hana in hichi'n a gen a, a ziak chu hatna zal in kuamah in a zousih ding hi. Thahatna zal in, sum leh pai in, lehkhasiamna in koimah a zousih ding a, gualzohna chu Lalpa apat ahi chih Hana in hih lehkhabu a bul ah la in a na sa zou ta hi. Hu khu A nuai ah, hi lehkhabu zosia leh Samuel nihna tan a i mu ding a. A khatna a nihna i chih haw hi a bu tuamtuam hilou in chin. Malai scroll a kideih lou zah a, scroll A, scroll B chih meimei in. Ahi a, i a ding a, bu khat dan a ngaihtuah theih ahi. Bu tuamtuam hi tuan lou ahi a. Hi thupi, a kilawm loute hong hatna, a kilawmte hatlouhna hi, Hana hinkhua ah i mu a, Samuel hinkhua ah, Samuel toh Eli te innkuan i hong tehkah ta chiangin, David leh Goliath, David leh Saul i hong tehkah ta chiangin, Samuel leh a sanggam dangte i hong tehkah ta chiangin, i mu ahi a, hi bu nih ah hi i mu a. Hukhu a hong kisut pan a lehkha geltu hi mi siam mahmah ahi dingin ka gingta a. A hong sut dan, a hong tehkah dan hi chin, ser phala a hong buh hileh kilawm in, bung 2 chang 11 ah, naupang in siampu Eli ma ah Lalpa na a tong a. A kilawm lou pa naupang neucha khat nawl ngawi pan, nawl, a nu nawi ngawl pan khu Lalpa ma ah Pathian na, Eli ma ah Pathian na a tong a. A ban tah ah chang 12 ah, Eli tate chu mi man lou ahi uh, a chi a, a hong tehkah ngal ahi. 18 ah, Eli tate thu a gen zohzoh in, 17 tan a gen a, 18 ah, himahleh Samuel in Lalpa ma ah, hong chi zel ahi. Samuel in Lalpa ma ah. Huchiin Samuel thu khu 21 a hong bei a, naupang Samuel chu Lalpa ma ah a khanglian. Naupang Samuel chu. 22 ah, Eli chu a te mahmah ta. Kesuh hiaihiai amau innkuan khu. Samuel te innkuan sangtou hiaihiai. Kilawm lou hi napi un. Eli te innkuan 25 hong gen zou a, 26 chat ah, naupang Samuel chu a khanglian zel a, Lalpa leh mihingte deihsen a um a, Jesu toh kisai in hi tobang in khatvei a kigen kha a, Samuel toh amau gel chauh ahi, in favor with God and man chih khu. Lalpa leh mihingte deihsah in a um a. Chiin hi amau gel i hong tehkah kah in chin. Bung 3 i hong tun ta chiangin, Eli te innkuan, Pathian in a nawl ahi ta a, Samuel a koh ahi, chih hi a hong chiang ta a. Huchiin Pathian in Samuel a hong koh zoh in, hi Eli te innkuan, Hophni leh Phinehas a tate chu galsat in a kuan ua, a guallel ua. A guallel phet ua hi Pathian bawm i tawi ding ua, gal i va sat ding. Pathian in hong umpih leh i hat ding hi chi un. Huchiin hi gal a va sat uhi. Huta zong guallel mah uhi. A ziak chu a lungtang uh dihlou a. A Pathian bawm in, Meitei ham hong zang leh, namphu a, maw, nou zong na zang thou in ka thei a. Namphu a Pathian kut khu man a, hong panpih aw leh chi hileh kilawm aw leh. A bawm uh khu tawi un chin, nang pang ding ahi, chi hileh kilawm in. Pathian in a guallel sa hi. Hu khu Pathian a ding a chu risk lianpi tak mai ahi. A ziak chu malai gal mawngmawng Pathian te gal a kingaihtuah ahi ka chi zou ta a zani ta in hi. A hatlou namnam chu hute Pathian hatlou chi hi mai ahi. Huchiin Israel te a guallel un hi Pathian in risk a la hi. Okay. Ka hat sih hong chi uh heh. Chi top hi ta hi. Philistine ten zong amau Pathian chu hat sih ne, hong chi leh zong khaw sih chi in hi a kimansa ta hi a bawm. Ahin, Dagon biakin sungah Pathian bawm hong koih ta chiang leh, zingkal tengin Dagon khu Pathian bawm mai ah na kipu in, a kut leh keng hon na kitan neunou in ana om ve uhi. Pathian in, nou tel lou in ka tangin hong bawl ning chi ahi. A ginna uh a dihlouh dan. Philistine te ginna zong, Israel te ginna zong a dihlouh dan a sulang ut a. Huchiin hi hatna tungtawnin, mihing hatna tungtawnin koiman zou lou ding ahi. Pathian belte, Pathian ngaihsahte. A nei a nei zou lou zong hi thei. A chau a chau zong hi thei. Pathian in, Pathian i belh tak chiangin, Pathian in awmlou i sahte zong domkang thei ahi. Awm i sa mahmahte, hite innkuan zaw i chihte zong khang khat sunga hi kisuhhiai hiai thei ahi. Elite innkuan, zani ta in ka gen a. A taten sa a deih i deih khu va dawt un chin a la ua. Ana khawl ve ua, ka kithoih zoh chiang un na deihdeih na la sih di uh maw chih leh zong, i kou a kihuan boil te duh lou, a ki-em thohte ka duh uh a chi uhi. Husa khu a innkuan a ne zel dan uhi. A ziak chu bung 2 ah Pathian mi khat zawlnei a min kigen lou, Elite innkuan, Eli kawm ah hong a, na taten sa a la ua, maitam a kilan ding a sa hong puate la in ne in na kivah tha ua. Hu kithoihnate chu na keng a tuan in, nang na tate na tawisang zaw hi, a hong kichi a. Huziak in hi na kivah tha uh a hong chi khu. Bung 4 i tun tak chiang leh Eli te gual lel ta ua, gal apat mi khat hong pai in, tuni Israel i gual lel a, na tate nih zong a si ua, Pathian bawm zong a hong la sa uh a chih phet in hi a kithalpu a, a si a, a ziak chu a thau ahi, a gih ahi kichi a. Zani ta in chiamnuh in ka gen a, hih lehkhabu sim le uchin, Eli na muhna phot ah tou ahi a. A tou gige hi. Hana in thum dia, biakbuk a va pai a zong ana tou ahi. Pathian in Samuel a hou a kou lai a zong ana lumdam ahi. Tua gal apat hong pai pan thu hong pua zong lampi gai ah, sap ham a chu chair ah ana tou hi, bang toh bang chair a dia chu ka thei sia. Ana tou ahi, a omna phot a tou ahi, kum 98 hita, a thau a, a gih a, a mit zong a musia. A tate sa hong guk uh nene dan hi. Huchiin hi amau innkuan hi a kisuh ta hiai hiai mai hi. Pathian bia ban ta a um hi, siampu lian pen i chih khu. Sapten angle glass a chi uh. Glass maimai lou, angle. Pathian loupina khu a kawi zong a, a glass khu kawi in chin, mihingte kap doh. Mihingte pahtawina khu Pathian lam a kap tou. Angle glass ki siampute khu. Ei dinmun ahi uh khu tun zong. Pathian bia ban ta a umten, hichiin Pathian hong zahtak nawn lou in, a tate zahtak in, huchiin a um ua. Huziakin a kisuh hiai hiai ta ua, Pathian bawm chu a la sa ta ua, chih i mu a. Huchiin Pathian in gal a va bawl a, Pathian bawm chu Philistine ten a hong sawl ta ua. A hong sawl ta chiang un, lou khat ah bu at lai ahi ding a, a hong tung a, huchiin mi inn khat ah a koih thu chia apat tu zingkal i pan ding uh ahi. Bung 7 ah, Bible na tawi uleh na phet le uchin bung 7 ah. Abinadab inn ah Pathian bawm kipolut, a chia simte, Bible title ah, Mizpeh a halhna. Mizpeh a halhna. Huleh Kiriath Jearim mite chu a va chia ua, Lalpa bawm chu a va la a. Khoi apat? Beth Shemesh apat. A tung a sim le uchin, neucha khat pai te uchin Beth Shemesh khua. Pathian in mi tamtak a that a, a ziak chu Pathian bawm khu kikhuh a hong pai khu, a va hong ua, huziakin Pathian in a gawt ahi. Beth Shemesh apat a va la ua, huleh tanggam ah Abinadab inn sung ah a zawng lut ua, huleh Lalpa bawm enkol dingin a tapa Eleazar a susiangthou hi, a chi a. Chang 2 ah, huleh hichi ahong hi a, Kiriath Jearim khua a Pathian bawm a um sung sawttak mai ahi a, kum 20 ahi. Chang 1 leh chang 2 kikal ah kum 20 um chihna ve. Bible i chih hi economical writing i chi a. Amau a poimoh teng chauh chauh ana gial uh ahi. Malai in ei toh bangin paper a hausi ua. A neihsun, mi hausate chauh in lehkha gelh zou ahi, huziak a zawlnei Isai bang kumpi innkuan ahih chiang a saupi ana gelh zou ahi. Obadia bang a nei zou lou a dia, pek khat chauh ana gelh a. Nang zong pek khat chauh hong kipe leh na damsung a na gelh din, zani ta na a delh dan chu gelh lou din a le. Poimoh tengteng chauh kigelh a ve, short form a kigelh ding ahi. Huziak in hi economical writing a poimoh tengteng kigen lou Bible in. Huziak a cinema bawlte'n hi hahsa sa uhi. Nou cinema na et chiang un, tua khong behlap uhi, tua khong behlap uhi chia. Bible translation sang a movie bawl hahsa zaw ahi. A ziak chu Bible a chu Joseph khu a ute kawm a hong pai a chih kisim thou ahi. Movie a chu a bang puan a silh di, a sam bangchi di chih ngaihtuah detdet ngai ta hi. A nep a nawi tam a hong tam ahi. Huziak in hi a nep a nawi kigen lou, economical writing ahi a, chang khat leh chang nih kikal ah kum 20 a um chih khu ana het le uchin. Chang 1 ah ka hong kikit ding a, Abinadab inn ah Pathian bawm a um a, hi a nuai lam i hong sim suk tak chiangin i het diu khat chu, hi lehkha gialtu in ama a Ebenezer toh tua Ebenezer a tuam dan hong gen sawm hi ve aw. Ebenezer tua bung 7 chang 12b a Ebenezer, hi tan chiang Lalpa'n eite hong panpih ta i chih khu hilou, ama ah bung 4 chang 1, bung 5 chang 1 ah zong Ebenezer um ta hi. Bung 4 chang 1 ah Ebenezer ah gal sat dingin hong kisa ua. Bung 5 chang 1 ah Ebenezer apat Pathian bawm a mat uh ahi. Huziak in hi a min in thu a pawsih i chi ta a, zani ta in hi. Hu Ebenezer toh bang hi nawnlou. A thah khat. Ebenezer tuam khat gen sawm ka hi chih hi leh kilawm a ve gelhtu pa hi. Huchiin hi a hong gen sawm ta a. Chang 2 a i hong muh tak chiang leh kum 20 a um a, Israel innkuan zosia in Lalpa a hong ngai pan ta uhi. Sweet mahmah. Samuel chauh na sim a hileh maw, hi toh bang sentence bang chu a lul dan kiman lou a. Vaihawmtute apat i et ngai, zani tan ka gen zou ta a. Samuel lehkhabu, Samuel tangthu hi Vaihawmtute tangthu a climax, a vawrtawp, a sangna pen ahi. Ama ah vaihawmtu 13 ana um ta a, kum 350 vel Israel nam mial ahi. Khatveivei bang pasal bang vaihawm di umlou in Pathian in Deborah a koh ahi. Vaihawmtu um sunsunte bang zi tampi nei, ta tampi nei. Jephtha bang angkawm nu tapa ahi chi a unaute'n a delhdoh uh. Gideon i chih bang, a tate bang chu Gideon chi a min na phuah hetlou ding uh ahi. A bul lam na sim a hileh thupi a bang, a tawp lam sim le uchin Gideon mi kidahhuai petmah ahi. Ka lawipa'n Meitei khat in, kei min Gideon hi ka kiphuah ahi chi. Lawm, a tawp lam sim lou a phuah hi ve chin maw ka chih leh, e chi nung en a. A tawp lam a chu Israel khu, Israel nam khu angkawm ding a pui mang ahi chi. Huchiang leh Samson ka gen a zani ta in neu khat. Hu hun lai a Israel nam, Israel tangthu pai kum 350 vel a mial patawp lai a, misiamte sui dan in, Gideon hun lai in, Gideon bang amau innkuan milim betu a ve, siampu zong a nei uh. Hu lai in, meithai nih Pathian belh tinten tangthu Bible a om a, Ruth i chih khu ahi. Ruthi na chi ua khenkhat in. Huchiin, Ruthi, Ruth i chih khu i hetsiam nuam leh, Vaihawmtute hoihteuh a sim di. Buan lah a dustbin a rose pa khat hileh kilawm ahi Ruth lehkhabu. A lul dan. Huziak a Ruth lehkhabu a kipat a chang 1, bung 1 chang 1 a. Huleh, simte Bible chu, huleh chin pan leh chin di gige di hi chang teng khu maw. Huleh, vaihawmtute'n vai a hawm lai in, chi a ve. Bethlehem ah kial a hong tung hi. Bang dia gelhtu pa'n huchi gen ahia? Vaihawmtute'n vaihawm lai chu, vaihawmtute tangthu toh pai khawm ahi chi nuam ahi. Vaihawm lai in, a dam a dam nuam, hing nuam pa khat ana um in chin. Aman, a tate gel toh a zi pui mangin, mi gam ah va si bai uh. A zi toh a mounu meithai nusia hong kikit thu. Hute'n Pathian a belh tinten uh. Naomi bang chu a khua hong tun a, "Naomi hilou maw hiai hong tung khu?" a chih uleh Naomi in, "Naomi hong chi si un." Naomi chih chu sweet chihna ve, pleasant. "Naomi hong chi si un, Mara hong chi un, kha hong chi un. A ziak chu Lalpa'n ka tungah kha tah in hong bawl a, a dim in ka pawt a, sum leh pai zong nei, gal lai a foreign tung zou ve amau innkuan. Banah pasal nei, tapa nih nei. A dim a pawt ka hi'n, kut gua in hong tun, hi mun hong tun sa hi. Huzen ka hi'n ka tungah Pathian hi, kha tah in Pathian in ka tungah hong bawl ahi," chi. Huai i muh chu, pasal hon, vaihawmtute'n hichi'n a ut let dan a um lai a, a thupi zan i ta i gen a. Huleh Israel, hulai in Israel a kumpi a um sia, michin in amau mitmuh a dih a sah dan chiat in a gamta mai uhi chi thupi khu. Huchia zong tawp ahi. Vaihawmtute lekhabu bung tawp pen, chang tawp pen sim lechin tua khu kigelh ahi. A gelhtupa'n zong paih nawnlou ahi ka chi ve. I tate kawm a lekha i thot chiang a, papa, ka hun lai ka pa'n lekha hong thot zel a. A bul a zaw, "Nungsiraba i chanu pa, ma, ka tapa deihtak mai bang," chi dingin. A lai vel a zaw sweet khollou maithei ve, sum zong na zang ha, na ha zang talou deuh zong chi maithei ve. Ahin a tawpna a chu, "Damtah in aw," chi a tawp gige ve, maw leh sweet dah a. Hi gelhtupa a tawpna paih nawnlou in chin, a ut dandan a om uh chi a baisa ve. Huchi hun lai in Ruth leh Naomi in Pathian a belh thu maw. Hi kum 350 hong pai nung a, a vaihawmtu a 14na Samuel, a tuam mawngmawng, amah toh bang deuh a um zou ta a, koi ei chih leh Samson. A pian ma apat a Pathian in a umpih. A hong pian ahihleh saipi, saital hat, a ngol, kide zoulou bang hong hi. A hohna phut a nungak khat va ngai. Nasa hi. Hu hun lai in hi naupang khat nawi ngawl pan Pathian a hong ngaihsah ta ve leh. A hong ngaihsah hi. A innkuan un. Mei neih hi hoih ka chihna hi zenzen lou hi, a nu hi mei, a pa mei ana hi a. Bible a mei nei mawngmawng in lechin hoih deuh a, peaceful ta um um lou ahi. Thuntha chu hong chiang ta a, hi khu hi hoihlou hi'n. Pathian in a phal hilou in, sap ham in gen leh, permitted hilou in tolerated a chi uh. Hichi ana thuah hamham Pathian in. Huchi'n a um ua, tun Samuel hun a Pathian bawm khu a hong tung ta, kum 20 a nuh ahih nungin, bang hong chi ai Pathian thu in, Israel innkuan zosia in Lalpa a hong ngaina pan ta. Hih thu, hih tobang sentence hi kum 350 a um nailou ve. Sim lechin Vaihawmtute lekhabu. Huchiin Pathian, Israel taten Pathian tunga thil hoihlou a bawl ua. Huchiin Pathian in a melmate uh kut ah a pekhia a. Israel miten Pathian kawm a kikou ua. Huchiin Pathian in hundamtu khat a sawl a. Huchiin gal a bawl a, gam ah hamuanna a hong um a. Huchi hamuanna zoh a ban ta Bible chang ko sim le. Huleh Israel taten Pathian mitmuh a thil gilou a bawl kit ta ua hong kichi. Hichia pai, pai mai, pai, pai mai ahi. Hu thil nga khu. Sualna, gawtna, Pathian kohna, maw, Pathian a kou a, huchiin Pathian a hun getu a sawl a, huchiin hamuanna um a, sualna, gawtna, hi teng nga hi, lekhabu pu, hi kum 350 hichia pai ahi. Kou zel uh, Lalpa chi zel uh. Ei lawi in, gari heh chiang a, gari zek i chih khu maw, a puncture chiang a, driver ten hong heh khat khu zek kichi ve. Hu khu, Pathian khu huchidan deuh a i ngaihtuah ve. I gari siat chia, hi khu i tawi kha e chi. Umna ve naw chu kiladoh in chin, kiheh in, kiheng in, kikoih lut in i bawl zoh chiang a, kingaihtuah phaban nawnlou, bangchi hun chia i ngaihtuah kit dia i chih leh a siat kit chiah hi. Hutobang a Pathian i bawl. Malai a vaihawmtute hun laite'n zong huchia ana bawl uh. Aw Lalpa, chi zel uh. Pathian in hunkhetu khat sawl zel. A muanna hong tum zel. Aw Lalpa, chi zel. Ken rubber Christian ka chi ahi khu. Christmas season, khawmpi, chialpi, a kai, a kai en chin, pa inn a tun chia thoh tan nia, a ngei ngei, kai, a ngei ngei, rubber Christian ka chi. Kitam petmah hi tulai. England a biakin khat, chapel neucha khat a ka va kikhop a hileh, minute 15 thu gen ing a ka lawipa'n, kipak om e, koimah pawt lou tuni chi. Bang a chi a e ka chi. Hi kou tuam maw, minute 2 zong thu gen lou, hong pai un thu mun pai. Huchia kum khat a nih vei chauh kikhawm uh chi. Bang hun a kikhawm e, Christmas toh Easter Sunday kikhawm ahi uh chi. Hu dinmun khong i hong tung khongkhong di ve aw. I biakin la lian deuhdeuh ding, a kai di la tawm deuhdeuh ding. I thugen la tom deuhdeuh ding. Mawsa ua hoih ka chihna chu hi zenzen lou in chin. Ngaihnop huai khol lou leh, kha sim khol lou hong ding leh, zong kigim veve hi thugentu hi ve ngai tawi chin, bawl bawl in chin. Gen din nei uh hen la maw. Chia gam leh lei gen a, kholai van a thu gen a, temtat pa tangthu poh gen a. Chia, ka na lou thil tampi gen di hilou hi. Pathian thu a, Pathian thu i gen dingin, huchiin Pathian a hong ngaihsah ta, a chi hi. Pathian Israel inkuan zosia in Lalpa a hong ngaina pan ta uhi. Bung 6 chang 19 i sim leh, Lalpa'n mipi tampi a suhlup zia in a kap uhi, a chi a, Beth Shemesh khua ah. Pathian bawm khua a va hon zia un, mi tampi Pathian in a that a, huchiin a kap uhi, a chi a. Bung 7 chang 2 ah, Israel inkuan zosia in Lalpa a kah uhi. Chih thei ahi ve, tua ngaina pan chih khu. A Hebrai ham a kibang chet ahi. Hichi zong in gen ni. A tung ah bung 6 chang 19 ah, mi tampi a thah zia in Israel mipi Lalpa tu, hite chu Israel tate chu a kap ua, bung 7 chang 2 ah Lalpa ngai in a kap uhi. A tung gei a khu a gitlouhna zia un, a nuai gei a khu kum 20 nung ah a lungsim uh hong dih pan ta. Hi khu a ve i poimoh chu. Pathian ngai a kap thei maw. I pulpit te bang ka ngaihtuah tuah chiang a, Covid lai hi a khoihna khat a um a. Inn a ki um um in, YouTube ki en in sermon, Lamka lam sermon. Ken ken zong ka na en, ka lawinu'n zong tuang a zut leh zong en, kuang a sawp leh zong en, en, en chai a ve mah. En, en, en chin. Tua khu aw, a dang heng aw, ka chih hun zong a tam a, tam ka na lou. Hi leh leh bang bang hong leng ding a, Pathian hong tung ni chi pawl zong. Tua khu heng aw, ka chi. Bang a lou ta e tua, hi bei ta bang. Pathian hong tung nailou pi. Hi toh bang, bang e, Albert Camus in lehkhabu ana gelh, The Plague chih, French novelist pa'n ana gelh toh bang a ve. Malai a Algeria gam a, imagination ahi amah in, 1940s vel in hi, plague zu apat in hi, hi khat a hong leng sa hi a lehkhabu a. Tua khu ka ngaih, ka sim chiang a hi, ei Covid toh kibang chet a ve a thu umdan khu. Aman ana ngaihtuah malaw dan maw, sawtpi lehkhabu lui mahmah hi ta hi. Huchiin hi a hong leng a, a khua, a khua in hi hong kikulh ta ua, quarantine a hong kibawl ta, tua quarantine zil tu tung a i het pan hiam maw. Kangpokpi lam a chu quarantine aw zong om aw ve. Emmanuel School a quarantine lai a, a nu quarantine lai a naungek khat piang in chin, Emmanuel Quarantino a ve a min khu. Emmanuel School a pian zia maw. Huchiin, nasatah in Albert Camus in ana sui a. Huta a, khenkhat ahihleh, i black market a sum hawl sawm, maw, sum hausat sawm, hi, Hi leng lai a hausa di, van man tampipi a zuak di chi pawl um. Huchia journalist te a buai a buai uh, bang gelh di bang gelh lou di chi in. Huai lehkha gelhtu pa scholar khat khu chu a thil gelh sawm khu pilvang sengseng in sentence khat kan gelh theilou. A gelh zoh chiang a lungkim lou, erase zel, gelh zel, erase zel. Hichia sun ni tum a sentence khat gelh sawm a um. Huchiang a khenkhat a absent a, a inkote uh umlou te ngai a kap pawl toh, huchiang leh huai kholai a, huai khopi a hong tung, hong zin pawt thei nawnlou a om toh, doctor pa a zi foreign a om kimu theilou toh, hichia buai lou in. Pastor pa, priest pa in lah pulpit a pan a napipen i sualna ziak hi chi. A gelhtu pa'n a gen chu, ahi'n khenkhat chu hu virus pen natna pen eyeball to eyeball en in chin, kholai a pawt un chin, damloute panpih un chin, hu khu Pathian na tahtah ahi chi. Ei lawi Pathian i muhdan, i ngaihtuah dan hi a tuam a tuam ahi a. Thil khat neucha khat hong om chiang a, hi he hu i chi dia i mah, a kili pawl toh, sai-ip puan sil pawl toh, Pathian i ngaihtuah dan hi bang i chi, sai-ip puan sil a zong a phatuam dia, malai na na sil ua tua sil sese ngailou, i lungsim a pat a hoih a Pathian i et leh hun mai ahi. Chia hu tui khu hoih ahi a chi pawl toh, huai khu hoih damdawi hute'n a bawl uh, huai phai lian a hu khu um ahi chi. I gam hi Pathian thu a i detlouh dan chu. Bangzia in e hi tengteng i chih leh, Pathian kingaina lou. Pathian ngaihnatna omlou. Tua bung 7 chang 2 a khu Israel inkuan zosia in Lalpa a hong kah ta ua, a hong ngaina ta ua chih khu um thei leh chu. Kei Bible translation consultant kum 10 vel ka na hi a. Sun ni tumtum a Bible buaipih dik hi thou chi in mahni lungsim ah excuse kibawl in zingkal devotion bang sun ni tum a va sim di hi veng maw chi a. Mahni leh mahni kingaidam suh in. Kal nih, kal thum, kal li, ha khat lam bang Bible ka sim lou hun um hi. Sia hilou ahi, huih ahi. Huchiin Pathian thu bang simlouh hun bang om thei. Buai lou chu hi zenzen lou, buai a buai maw. A buai a buai hi thei in. Ahihvang a a Pathian pen va buaipih lou thei ahi. A na khu buaipihpih a. A Pathian pen va buaipih lou. Hih Bible chang hi underline un la, Israel innkuan zosia in Lalpa a hong ngaina chi. Hebrai ham a chu a kah uh chi. Lalpa, ka ngai talua chi. Lalpa ngai a kap thei. Thugentu khat in, tulaipi bangchi i kisi thei dia i, pulpit a pat kahna mittui toh gen di hi napi in, i nuisahsah ua, i nuih leh i bangchi kap di a chi. I nuisah theite bang thugen siam i chi ua. Chiamnuih hat, zahmoh gen thei, chih ho bang. Zahmoh gen chih bang changkang lou vai ahi. Mi kitenna bang ka hoh a, nitak chiang a bang ka va va, meilum awi phalbi lai chiang in, kitenna season a phalbi lam deuh hia maw, Lamka lam a. Ka tou tou chiang a, inn mai a meilum awi a ka tou chiang a, a houlimte kei tou zou lou, ka na lum hi. I houlimte uh maw, hi khu Pathian tate kam a pat hong pawt dia hiam. A ngaihna um lou ahi. Chiamnuih la kigen ut, zahmoh lou a la gen thei lou. Chih leh chu gen lou mai ding hi, pil lou chihna ve. Chiamnuih gen i chih mipilte na ve. A pilte'n haucha khat a gen thei uh. Zahmoh lou a, mi na suhnuih zoh lou leh, a ngol na hi, gen lou mai ding ahi. Huaiziakin, i kap a hun a, Lalpa i naih, Lalpa i buaipih hun ahi. Huchiin Samuel in bang a hong gen dia i en ni. Bang a hong en dia i en dia. Chang 3 ah, Samuel in Israel innkuan zosia kawmah thu a sawi a, a kawmah, na lungtang tengteng ua, Lalpa kawmah na hong kikit ua. Number 1, na lungtang tengteng a Lalpa kawmah na hong kikit ua, na gam pathiante leh Asheroth te na koihmang ua, Lalpa adinga na lungsim na bawl phat ua, amah na chauh na toh uleh, huchiin aman Philistinte khut apatin a hong hutdam ding ahi, a chi. Mipite zong min ta. A Samuel zong hong pawt ta. Hukum 20 sung bang va bawl i hia i thei ta sia, zani ta in ka gen a. Bung 4 chang 1 ah Pathian in amau hong houpih zel chih i mu ta a, huban Samuel kimu nawn lou ahi. Kum 20 sung bang bawl a dia i mah. Tun a hun a dih ta hileh kilawm chiin Pathian in Samuel lamkai dingin hong pawt ta a. Mipite lungsim zong a min gawp ta, a ke gawp ta hi. Huchiin Samuel in Pathian bawm tawi in gal va sat ni chi lou a ve. Hichiin hong gen ahi, nang lungtang tengteng a Lalpa kawmah na hong kikit ua. Maw, hi khu i tun theihna dingin ahi, i thupi khu. Hitan chiang Lalpan eite hong panpih ta chih chauh i deih ahihleh, ama a i bawl dite i deih lou ahihleh kana lou ding ahi. Na lungtang tengteng a Lalpa kawmah na kikit ua, milim pathiante na paih ua, Lalpa adinga na lungsim uh na bawl hoih ua. Maw, amah na chauh na tong ua hileh, a chi a. Lungtang ke gawp. Brokenness i chih hi poimoh hi. A zaw chang 1 ah, chang 2 ah zong i mu ta. Pathian ngaiin a kap uh chih khu. Tulai a tin power, more power la zong i sa maw, more power, more love kichi. More of you, O God, kichiin la kisa hi. I poimoh chu power hilou in chin, lungtang ke nen dimdem, huai khu poimoh ahi. Zou sih veng aw ka tangin, bawl thei sih veng aw chi. Jesu Khrist nungzuite zong a fel ua, a sincere ua, a neih tengteng nusia in Jesu zong chu zui sam uh ahi. Ahihvangin dawi leh kau bang neu khat a va delhdoh chiang a kiliansa pahpah. Min bang dawi a delhdoh chiang, bawl sawh, Jesu nungzui na hi sih chia va khap. Ke gawp nailou ahi uhi. Ke gawp nailou, lungtang ke lou kitam mahmah ka thei hi. Christianity i chih hi maw, a meimei hilou a ve. Pathian lalgam chu thagum toh a hong pai a, mi hiam ngamte'n ana la uh i chi a ve. Bangchihna ahia ileh, hangsan kei zaw chite sakhua ve, Christian sakhua i chi. Hichia um nipnep, pai khollou, biakin la kai hamham, huti a di chu pawt un, John Piper in a gen a, biakin apat pawt ve ua, biakin a siangthou deih, kou tuam a siang theihna dingin a chi. Ahi ham a, touna sulum dia hong pai na hi uh maw, a chi a ve man chu. Kou tuam apat pawt un chi mai ahi. Huziakin brokenness i chih, mahni cross a kikilhbetna hinkhua, ke gawpna hinkhua, kipoimoh mahmah mai ahi. Sam ah, Late ah, hichiin i mu a, 51:17 ah, Pathian deihzawng kithoihna chu hagau hasia ahi hi. Aw Pathian, hagau hasia leh lungtang kisi tuntun chu na musit sih ding hi. Na kisa, poi kisa. Matthew chapter 5 ah, the Beatitudes ah, "Blessed are the poor in spirit," hagau a gentheite hampha uhi. Chau hilou in chin, hute khu bah hilou in chin, hagau tahsa mi hilou in chin, Pathian mi hi un, ahihvang a lungkim theilou, ka deih beh Lalpa, nang kong deih beh nalai, nang kong deih beh, kei zaw tasam nalai ing chite a ve hagau a genthei a chi. Tasam nalai ing chi thei. Niteng a cross pua thei. Niteng a si thei. Tuni Lalpa, ka hong hihkhial. Tuni ka umdan dihlou ahi. Hong ngaidam in, tuni mihing thah ka sik, cross ah nang toh hong phum khawm kit in, kei tuni apat mihing thah ka hih ut kit ahi chi'n Paul in, niteng in ka si a chih dan a, niteng a hing sawm a poimoh ahi. Huziakin, i poimoh chu power i hah, i tam neih ding ahilou. Huchiang leh Hagau umpihna i chih haw. Huchiang leh Hagau silpia i chih haw. I hah a gen mahmah mai, a poimoh ahi huaite zong. Ahihvangin maw, Jesu'n zong a nungzuite khawng a ke gawp masiah pe lou ve. Huaite khawng Pentecost nung a pe pan ahi. Kum 3 kizui sa in chin. Ke gawp sa sawm in chin. A ke ta chiang un, kisi tuntun a, kou bawl theilou ahi, chi'n. Gideon experience. Hi bangchi'n gal i bawl dia, mi 300 toh. Hi lam a 135,000 i melmate. Chia a kisurrender hilhial a bawn a, kei bawl zou lou ding ka hi, a chih nung chia Pathian hong pangpang hi. Hu experience a ve poimoh. Lalpa, ken zaw ka bawl thei si. Ka bawl thei mahmah si. Chih khu a poimoh hi. Ei Christian hinkhua a en hi loupi ding chih hi i ngaihtuah a. Jesu'n chu khu ngaihtuah hetlou ahi. Baptisma a tan zoh in gamdai ah Setan in, Diabol in a hem sawm a. Ka ma ah hong kun inla, hih loupina tengteng ka hong pe ding ahi chi. Jesu ut lou hi. Cross tot lou a loupina deih lou ahi. Cross zoh a loupina deih ahi. Tekhinna'n, Jesu si ta, a thokit ta, Emmaus lampi a pai lai un, mi toh kihou hi. Huchiin, khoi a hoh na hiai, a chi. Nang chauh a maw Jerusalem a thiltung helou, a chi uhi Jesu kawm a. A dihtak chu Jerusalem a thiltung he pen chu Jesu chauh hi. Nang chauh na maw Jerusalem a thiltung helou, chi. Kei un chu Israelte tantu ding amah ahi chih ka na kinem uh hia, chi. Ahin, hong si in chin, bai a ve. Jesu a sih ni ta in maw, a nungzuite'n a nu Mary kawm ah, Aunty Mary, poisi maw le, i dah vangin Pathian ni chia thokit di hi ven chi teuh lou a ve vo le. A bei hilhial a ngaihtuah a ve vo. Amah amah a zong Messiah kichi tampi ana um ta uhi. Thah un chin bei zel ahi, tua hi zong a bei kit ta maw chi. Kinepna tengteng bei a inn tung ahi uhi. Jesu thokit in lampi ah, Emmaus lampi ah, a kihou uhi. Kou, amah khu Messiah hi dingin, hundampa hi dingin ka na ngaihtuah uh hia, ka na kinep uh hia, a chih uleh Jesu'n a kawm ah, aw, mingolte leh zawlnei thusoi zosia tahsan dinga lungneute, Khrist in hih silte thua a, a loupina lut ding him hilou ahi ai mah. Hih silte thua a, a loupina lut ding, thuahna zoh a loupina. Hih khu hi Bible ah theme poimoh tak khat ahi. Suffering and glory, suffering and glory. Ei a di zong hukhua ahi. I zuihpa Calvary Cross a a kilhbeh uh, a thah uh hi a, hupa nungzui in nuamtak in i Christian hinkhua i zang ding i chi thei ding maw? Hahsatna hun hong um mah ding ahi. Hong um mah ding ahi. Huziakin, ke gawp hinkhua i chih poimoh mahmah hi, hih khu i tun theihna ding, i thupi i tun theihna dingin. Amah a kum 350 hih khu tung theilou a ve vo le. A lamkaite uh gilou, tun lamkai thah a nei ua. Hichi'n hong gen ta, na lungtang zosia in Pathian lam ah hong kik kit un, hong chi ta hi. A ziak chu, ke gawp ta un, Pathian ngaina ta un, Pathian a kah uh hi ta hi. Ka gel ta chiangin, lehkhabu khat neucha khat om di, Broken Things kichi ka na sim kha a, 1996 la vel a, bawnin ka thei nawn sia. A gelhtupa in a gen thil poimoh mahmah khenkhatte, tehkhin thu hau chacha khat hi. Tanghou zong i bal kei lou leh ne theilou. Lou zong, lei zong, lei leh ten lou ah bawng in a kaih lou leh, a suh kei phot lou leh, lei zong a phatuam si chih vel example tampi a pia a. Hu ka ngaihtuah ta chiang leh zani lam a ka lungsim a um chu alabaster thawl khu ka lungsim a um a. Jesu sathau nuh di nu in alabaster thawl in thautui a hung tawi a. Alabaster i chih chiang a suang min ahi a, a thawl khu neucha khat ahi ding a, a ngawng sau zitzet ahi ding a. A zat ni chiang a ngawng a suh kei zel uhi. A suh tan uhi, hichia damdawi, i ampoule, injection dite, vaccine ho zong hichia a suh kei dan a maw. Huchia a bawl un, hu zoh chiang a, a perfume gimnamtui khu hung pawt in, Jesu thau nuh thu khu ka lungsim ah a um a. Mark bung 14 ah a um ding a. Hu nu in, hu thau a perfume bawm a suh kei mah a bang a. A suh kei zoh a, a gim hung pawt in a room sung zosia zel suain, mite'n namtui in a sah mah bangin, i hinkhua hi maw, a hong kei gawp louh chiang a, mi'n kidahhuai a sa ve vo. I lam pai meimei zong mi'n mu peih lou, hu pa, hu nu, kiliansahna. Kiletsahna i chih ho hi, amahmah hi. Kingaihniamna sermon pia siam talua a zong mi'n na siam e hong chi a zong kiletsah theih a ve. I sermon pia lah kingaihniam poimoh dan ahi. Huai a zong kiletsah theih ahi. Louhuai ahi kiletsahna i chih ho. A kei gawp loute, thei kichite, che thei kichite, Pathian in hute zang nuam lou. Zang mai thei Elite innkuan bangin khang khat ahi a zat. A ban um thei lou, um thei tahtah lou ding ahi. Huziakin na lungtang tengteng in Lalpa kawm ah na hong kik kit ding ua. Lungtang tengteng a kik kit. Simtute khat, kum kim khat hita Sunday school class a la nau piching khat. Tukum na Sunday school lehkhabu subject bang e chi leh helou. Biakin na kai gige ka chi leh i chi. Ahihleh na Sunday school lehkhabu bang e hiai leh. Bang bu e tulai na study uh chu helou. Kum kim hita. A bang bu study ahi zong helou. Lu chu lungsim tengteng a Lalpa lam a kik kit toh chu kigamla ve maw leh. Mi khenkhat chu maw gam mang chih he uh, lampi mang chih. Lampi mang chih he kawmkawm a accelerator kha a tot a tot nalai. Lampi mang i chih leh i gari kham dia i kei se. Khenkhatte lampi mang chih he un chin ha tai a tai uh. Hutobang mihing i um ahi. Aman la mu helou. Ka director pau gari hong heh zel a US a i zin chiang a. Amau gam chu lian ahih chiang a. Khatvei khu khawl in chin. A lam mang chu a ta ve leh. A zi in, "You're lost now," a chi. "No, I'm not lost." "You are lost." "No, I'm not lost." Mang chi nuam lou. Amah a tobang a maw, a zi in na mang a ta ve leh na phone en inla, Google Map en inla, "No, I'm not lost," chi hamham nalai. A paina di zong het nawn lou pi. Hutobang mihing ki um ahi. Christian hinkhua ah i man lam zong helou maw. I lampi zong dih nawn lou kisa ta. Ahihvang a zong kha slow down sawm lou. Accelerator ha a tawn a kituan nalai. Samuel in bang ngen e hute kawm a. Na lungtang tengteng ua Lalpa kawm na hong kik kit ua. I gam pathiante Asherah i chihte paih mang a. Kou kou tuam a mi khat Covid apat biakin kai lou, zong sang vang lai in tutan hong kai nuam lou khat um hi. Amah gen dan, midang khenkhatte kawm a na gen dan a chu, milim pathian la be nai lou ing a, a chi a ve. Milim pathian bia lou khu, milim be lou a kikoih. Tun tha in milim pathian i chih bang e, Pathian mun la phot mah khu i milim ahi chi. Sum hi thei, phone hi thei, maw leh, power hi thei, i position hi thei. Position te bang kingaisang mahmah, kou Meitei bang chu lian, ka ut dan uh chu meimei lou na uh chu na kingainiam deuh ua maw, Christian na hi. Meiteite chu, hua a invengte, a pute, unaute, tate, doctor zong hute innkuan ka hi uh chi a masapen a hong gen di uh. I kimuhmuh leh hong gen di uh. Kei ngei ka u doctor a ve chi di uh. Amah ngei doctor hong kichi di maw i sa leh, a u doctor ana hi. US a lawite khat, seppite khat hong zinzin, kum 10 val kithuah ta. 2019 in ka inn, ka lawinu toh ka va zin ua hi. Na zi zong hong chiang ka pa'n, na zi zong mu nuam ahi, ka pate inn ah an va ne ni chi. An ka va ne uh. A pa chu Michigan a doctor minthang mahmah ana hi in chin. Hutobang inn loupi zong ka muh kha nailou. A tang a um. TV bang chu lian hi, lupna tantan pha dia. I lutlut leh um, a nuai a um, hulam a um, a tang a um maw, pute khat hi. Doctor minthang mi loupi khat ana hi. Ka gen nuam chu, lawinu in hi, kum 10 lam kithuah ta, ka pa doctor ahi chi khatvei zong chi khalou, ka het lou. Hunia ka het ahi, a pa doctor ahi lam. Ei lawi khu. Ei lawi khu. Ka pa DC ahi. Mukna na thei vai, Meitei mukna chi khu, chia kibuan zel khu, chia kong kiga a maw, wrestling khu. Malai a te minthang nei ve vole maw, Meitei la chu mukna, hupa hat hi, hupa hat hi chia. Khenkhat bang sagih bang, nitak khat a competition a sagih bang a zoh a inn hong tun leh, a kotpi a talou deh ta a chi uh ve. Chiang pai in chin. Lian sengseng a kotpi a talou. Hutobang ki um ahi. I lungtang tengteng a Pathian neih chu kigamla deuh ahi. Kigamla deuh ahi. Milim pathiante i buaipih ua, neih leh lam i buaipih ua. Lalpa dinga na lungsim na bawl phat ua. Maw, if you fix your heart a chi. I lungtang. Bangteng hita apat ahi. Amah na chauh na toh ua hileh, Philistine-te khut apat a hong hutkhe ding hi, a chi a. Hutobang a kikouna khu Jakob in khatvei ana bawl kha ta a, Genesis 35 Siamchil bu ah. Na lah ua gamdang pathian umte koih mang unla, a chi ta a, inkote kawm ah. Huchiang leh Joshua in zong khatvei ana chi zou ta a, tuilian gal lehlam a, Aigupta gam a na pu leh pate uh ana tohsa uh pathian koih mang unla, chi in hi. Huziakin Jakob te, Joshua te dan in, Samuel zong hong ham in chin, Pathian dihloute koih mang unla, kikit ni uh, kihei ni uh, kisi ni uh. Simte ham a kisi i chih hi chiang zou lou deuh ahi. Meitei ham a fufu ve. Pukning hongba ka chi uh. Repentance i chi pukning hongba, i chi pukning i chi heart. Hongba i chi change. I lungtang khu khat hing chihna ve. Kisi i chih chiang a chu sorry chih toh kibang deh ta hileh kilawm. Pukning hongba i chih chiang a, ama khu hi nawnlou maw. Phurit hongba i chih chiang a, puan a heng i chih chiang a, ama khu hi nawnlou, a thah khat. Hutobang a, pukning hongba i chih chiang i lungtang khu a thah khat a ve chi. Hita a gen khu hu khu ahi. Kisi unla chi, na lungtang uh heng unla, na lungtang uh fix unla, bawl hoih unla, Lalpa lam ah hong kikit un, a chi ta ahi. Huphet in Israel suante'n Baal leh Ashtaroth a koih mang ua, huleh Lalpa na chauh a tong ta uh ahi, a chi a. Tun chu Pathian in amau lah ah na a tot theihna dingin a stage zou ta. Bung 1, bung 2, bung 3, bung 4, bung 5, bung 6, bung 7, chang 4 tan chiang a chu fel ve hita, a ban a chu Pathian in na a hong tot di hita hi. Aman na hong tong ta di. Gal zong hong bawl ta di. A ziak chu a condition tengteng fuh hita hi. Mipite lungtang in Pathian a ngai ua, Pathian a kah uh hita. Milim pathiante a koih mang uh hita a, a lungtang zosia in Pathian a hawl uh hita. Pathian na chauh tong ning a chi uh hita. Hi khu a ve, i poimoh chu. Hi dinmun khu ei bawl dite Pathian mohpuakna leh ei mohpuakna um ka chi ta ve zani ta in. Bangteng hi Pathian mohpuakna hi ve lou ahi. Zingkal in thum thum in an huan dah leh chin na an nung min ngei lou di ka chi ve maw zani ta in. Pathian in gualzawl in an tang zong um, a an kam zong um, na tang al zong um, na poh huan na sa zong um hita in. Huan leh chin, ne leh chin, Lalpa ka kipah hi chi leh chin. Kichai a ve leh thum thum di hilou ahi uh. I neih ma zaw thum nin. Pathian mohpuakna a um a, mihing mohpuakna um ahi. Mihing mohpuakna zou ta uh. Tun Pathian in na hong sem di hita. Hi i thupi, eite hi tan chiang aman hong pui ta, i chih theihna dingin chu. Hi teng, chang 1 apat chang 4 tan i mohpuakna i zoh ngai hi u leh naute. Khoi ah na um ei? Vaihawmtute period, kum 350 period ah na um ei? Sualna, gawtna, kahna, hundamtu khat hong sawlna, hamuanna, sualna, gawtna, kahna, hundamtu khat hong sawlna, hamuanna chih period ah na lungtang ah um ei? Ahihlouhleh, Elite innkuan dan in na um ei? Ahihlouhleh, Samuel bangin, naunge ahi, naupang ahih lai apat a, Pathian buaipih in. Tun, hupan, mipi a kou ta a, war, gal a dingin general a hong hi ta a, amah general ahih dan chu namsau toh hilou in chin thumna toh ahi. Pathian a hong buanpih ta hi. A mipite maw, hiai ah zil ding tampi um hi. Sapten the law of the lid a chi uh. A sin tung hi ngeilou a ve a nuai a omte khong in. Na an zong a sin khong sang pen, the law of the lid kichi. Bang ngen ei chih leh, lamkai penpen te sangin, koutuam member te khong hagau mi hong hih zaw khong vang mahmah hi, lamkai penpen nuai ah, amah omdan, amah hamdan, a mizia khong awl awl, awl awl a, awl awl a kizui ahi. The law of the lid kichi khong ahi. Huchiin Samuel chu amah a om, vaihawmtu 13 bang hilou in chin. A tuam mawngmawng a neu lai apat Pathian ngaihsah mi ahi a. Tun mipite Pathian a hong kah ta a gen chu, aw leh kuan ni chi lou a ve. Na lungtang tengteng un Lalpa lam ah hong kihei un chi ahi. Hi khong i bawl masiah Jubilee zong kan a lou ding ahi. Centenary zong hong hi di maw. A zaw ka chih mahmah. Koutuam chu, biakin chu lian deuhdeuh ding, nalh deuhdeuh ding, a kai di kitawm deuhdeuh ding ahi. America a research khat in, George Barna kichi research minthang online a en leu chin. Evangelical te lah a, a research bawlna uah, khanglaite, teenager hong hih chiang a, kum 18, 19 hong hih a, university, college a ding a pawt khia ta chiang a, about 70% biakin kai nawnlou a chi uh. Lauhuai thou hi i dinmun. Huchiin la bang na hong sa chiang un, amah a chu Christian ka hih tung vel a, fundamental college ngen a va kai kha ka hih chiang a, mi bang kut a hong beng ua, hichia bang a hong bawl chiang a, a su zong lim na e, chih lungsim bang ana nei. Ahin Pathian thu hi, Pathian zal a ka hong study a, ka hong het deuhdeuh leh maw, hiai a lamte a ding thei a, hichia bang bawl theite khang kong bei dede ta in, kou lawi bawl lou di ka ve vo leh. Um nawnlou di. Poi ka sa hi. Kei zong khatvei zaw dingin ka kut hichi beng in dom kang thei leh chi ka ut hita hi. Ka ngam nailou ahi. Ka lau. A fundamental kong ga khoi nung ga seng seng in maw. Neu khat khat ka sut sawm hi. Hiai nute khang. Chia kut bawl thei maw, a zaw khat zong hong pawt a la sa a lai. Hute a hong paisan chiang un. Koi. Chia mechanic deuh in Pathian i pahtawi sih deuh maw. Khauh deuh in, gum deuh in. Lawipa khat Bible College a thu gen, gawtmun thu gen in chin. Hai, chia ding in chin. Gawtmun a sat dan, chia gen gen in. Thugen zaw a heutupan, na gawtmun pi sa lou tuah talua a chi. Sa talua na chi se, gawtmun a sat dan. I la sa a zong hong hichi khong khong di hi ve aw. Jesu nei hinna nuam kichi pauh pauh ding in chin. Gum deuh in, khauh deuh in, i mai bleng deuh a i sa di. Bangmah hong um lou ding ahi. Bang ziak in chang thum khu a um lou leh. Na hinkhua a chang thum a um lou leh. Hi chang sagih kitung ngeingei lou di. Hi tan chiang eite Lalpa'n hong panpih ta chih um ngeingei lou ding ahi. Ka na lou ahi. Chang thum hinkhua. Na lungtang zosia a Lalpa kawm ah na hong kikit a. Pathian dangte i chih chiang a, Pathian toh competition nei dang. Sapte'n a chi uh, "Good is always the enemy of the best," a chi uh. Bad, thil hoihlou khat khu, thil hoih khat melma hi ngeingei lou. Biainn kai di versus mi van va gu di chih khu competition pi thei lou e. Biainn kai di versus exam va gelh di chih khu. Good versus best khu hi gige hi problem khu. Huchiin a best pen, a hoih pen melma hi gige chu a hoihlou hi ngeilou in chin. A hoih mah khat hi ding hi. Huchiin i lungsim hong late bangbang ahi ai. Chang sagih hinkhua ka tun theihlouh a ziate bangbang ahi ai. Ka lungtang ka fix ngai ahi ai. Unaute, Pathian lam ah kikit ni chih hi kong gen ut ahi. Socrates, scholar minthang, Athens gam a, mi hat, bodybuilder toh bang ahi e chi ua, historian ten, mi hat ahi chi. Ni khat ni chu khanglai khat a kawm a va hoh in chin, "Sir, pilna hong hilh in," va chi hi ve. Wisdom. Socrates in, "Aw le," chi. Paipih vengveng in bangmah gen tam lou in, tuipi ah va kumpih. Hi tan chiang tui ah va kum in chin, hong pai aw chi. Thakhat in a liang a man in chin a sawn lut. Sawn lut in khat pa chu hai sawm in buai hi mai, hah khia in a paisan chi. Bang e wisdom hong hilh in ka chih leh tui ah hong maw phum chi. Khat pa. A ziak khat chu om di ve aw chi, va hoh kit zel. "Sir, wisdom hong hilh in." Tuipi mah ah sawn lut kit a, a first time sang a sawt a, a bawl, a thun tui sung a koih hi. Bang na deih e chi, wisdom chi. Pai kit. In, a thumveina bawl kit a, a masa gel sang a sawt a, tui sung a koih. Sawn sawn in chin, kai tho, a hah khia in, bang na deih e chi. Huih chi ve. Ka haih nuam chi. Huchiin pilna hawl le chin na mu mai thei chia paisan na ve. Na man thei ei. Tui sung a na om lai na lungsim bang a om ei. Hai nuam ing chi. Huchou, huchou ve maw. Nita chia, a zaw chia bang ka zi na na huan de aw chi vel chu om lou dia ve. Ka nungak nu nong it lai de aw chi zong om lou dia ve. Bang kihai le maw, khatvei kihai le chih chauh ve a lungsim a om. Huchia a thumna chu bang na deih e chih leh, air a chi hi, huih ka deih hi chi. Huchiin pilna hawl le chin. Chih chu na lungtang zosia in pilna hawl le chin na mu mai thei chi a paisan hi. Tutan chiangin hi tangthu hi min a gen va. Hukhula in ka gen nuam chu, huchiin Pathian hawl le chin maw. Huchiin Pathian hawl le chin. Na lungtang zosia in, khanglaite, Pathian hawl un. Kou in hi mi hong tung tam, hong tunna khat ahi a phai, ahi sam chiangin. Ban dia dia bang hi mi hong nuam in. Devotion i neih di chiang a, Bible buaipih ngai. Ama di zong Bible pia vo chih ngai. Zan khat gia dia zong tawi di hi mai hi khu. Bible tawi lou na hong leh, pe nawn lou di ka hi. I tawi di, i hawhna pun phot a tawi di. Khoi a maw khat zan khat ka giah di leh. Socrates in hu tangvalpa kawm a, a sawn lut a, hichiin pilna hawl lechin na mu mai thei a chih mah bangin, i lungtang zosia in Pathian i hawl ngai ahi. Huchiin na mu mai thei ahi. Kou tuam a pute khat a um a. Kum 3 hita piangthakna, a piangthak tungin hi, biakin hong kai in. Paper, bookmark i chihte a kut a, kati a kat zong hilou, paper maimaite a kut a, a bohtante, chia, 20 ve um di ve aw, bookmark khong. Ka Facebook a en leuchin, thai suhsuh leuchin mu di. As, uncle, na Bible khu a nalh na lawmlawm e. I kiheng diai ka chi ve. Piangthak pan ahih chiang a Bible khat khu ka pia leh khu a chiang bawl ta maw. Ka lungsim a chu ordinary copy ka na pia hia. Phal leh chu leather a hoihte pe ding a, a hoih lou khu la in, a hoih khu pe nuam ka hi. Kiheng ni, leather hong pe ning, huchi tua Bible na deih ahihleh, na deih thoh ahihleh ka chih leh. Ya roi ne, chi. Bang a chi ai ka chih leh. Ka gelh tengteng mang dia va leh huchi leh chi. A piangthak pan a ve. Accident. Hia, a liangguh tan. Kina kina ka va hoh. University kawm hia. Lupna ana lum X-ray la zou in chin. Kituam leh loi mai. A lupna gei a, a Bible zong ana um. Nang damlou Bible zong na na sim ka chih leh. Pathian ni kit a dia i Sunday school portion khu ka na sim hi chi. Pathian buaipih a ve maw. Aman chu Pathian buaipih a ve. Pute khat zong amah toh kibang khat, piangthak khawm, baptisma zong ka pia khawm khat. University hanglam peh kilometer 20 a ve, phalbi lai cycle a hong tai. Chin a tung masa hi gige. Te ta, kithing hethet mai bang san ve vot lai. Nei neilou mai uh. Hehpih seng uh ka uh tuam in, gari neu ka leisak. Hichi tua Pathian na buaipih leh, dong ta na hi. Ka uh tuam in gari leisak ni. Koiman i thangsiat lou di hi khu. Gari khat ka leisak. Hi khu ve Pathian hawl i chih khu. A milim pathiante pai. A inn va milim pathian tengteng la in chin a va hal. Hite ka na nawnlou. A vengte'n, a innkotte'n, a sanggamte'n, Pathian in hong gawt ding ahi chi. Nou Pathian in a ut leh hong gawt hen chi mai ahi ama. Pai ve in Pathian buaipih ahi. A tawpna dingin tangthu khat kong gen ding a. Jesu hun lai in, Mathai 22 in, Juda lamkaite a hung ua, a chiamnuih ua, a engbawl ua, dotna khat a dong uhi. Kaisar kawma siahtawi a di ei, chi uhi. A di ei. Yes, chi leh. Ahihleh chu nang chu hondampa hi theilou di, Messiah hi theilou di na va leh maw chia. Rom lam a pang na hi maw chi di. No, chi leh Rom sipaite matsak a, thahsak di mai. Trick question ahi. Yes, no, chi theilou tuatua hi. Question hahsa penpen a ve Jesu dam lai a, a dot khu. Hu Bible chang khu en hi, kilakhial veu in chin, sawma khatte khu Pathian a hi'n chin, sorkar a tax te khu Kaisar kawma pia chi'n, kigen suh in, i teuh lou hi thah lou hi chi'n, nou ham a ka deih mahmah khat hi thah lou chi khu. Hi teuh lou ahi khu. A chih leh Jesu'n hichi'n chi hi. Coin khat, denari khat hong tawi ve vua chi. Coin khat ka nei in ka thei, Thailand te khat ka tawi zel hia. Khovel a hi kumpi neina lai hi tawm mahmah, Thailand te hi kumpi a neina lai ua, kumpipa lim zong om hi. Coin khat hong tawi un chi. Hi khoi, koi lim ahiai, a chi uh. Kaisar a, chi. Hukhua ve a key khu khoi a om e, hi khoi, koi lim ahiai chi khua a key a secret um ahi aw. Hi khoi, koi lim ahiai chi, Kaisar a, chi. Huai a Jesu'n, Kaisar a khu, a chi khu bang e leh, Kaisar a i chih chiang a bang e. Kaisar lim tuanna a chihna ve, theisiam maw. Kaisar a khu Kaisar kawm ah pia unla. Pathian a bang e leh. Sawm a khat maw? No. Pathian lim tuanna khu Pathian kawm ah pia un chi nuam ahi. Huchia lamdang sa un chin, wow, chi uh hi. Tax pia di thu gen hi zenzen lou ahi. Hebrai te'n he mahmah uh, Hebrai Old Testament a Septuagint ah, Pathian in Adam leh Evi chu amah icon in a siam a chi, Greek ham ahi icon i chih khu. Tun Jesu'n, koi icon ahiai hi khu a chi. Koi lim ahiai. Kaisar a, Kaisar icon chu Kaisar kawm ah pia unla. Pathian icon, Pathian lim chu Pathian kawm ah pia un chi. Pathian lim chu koi ahi? Nang leh kei. Jesu gen sawm bang ahiai leh, Kaisar a chu Kaisar kawm ah a pumlum a i pia bangin, Pathian lim na hi uh, Pathian kawm ah hong kik kit ta un a chihna ve. Hukhua hi i poimoh. Pathian lim na hi, a icon na hi, Pathian kawm ah hong kik kit ni. Ephesate kou tuam ah lehkha Johan in a thotna ah, Jesu'n bang a gen e leh, first love, na it masat, na nusia ta kichi maw simte Bible a. Bang kichi a tai a word khu ka mangngilh kha. You left. Na lungsiat masa, nusia chi maw. Nusia chi word khu. Kei zong ama ka het lou, kal masa ka het doh hi. Na thupi dan hu khu. 1 Corinthians chapter 7 a nupa kikhen thu hong gen hi ve aw. Nupa hong kikhen chiang a, huchiin a pasal in a nusiat ut leh, hilou leh a zi in a nusiat ut leh chih word, aphiemi kichi a ve Greek ham a. A hu word khu a ve, hua Jesu in a gen maw, Ephesa kou tuam kawm ah. Na lungsiat masat, na nusia ta, na khen ta, nupa kikhenna a kizang thumal khu Jesu it nawnlouh dan thu a hong gen hi ve aw. Jesu na khen ahi, chihna toh kibang a ve. Nupa kikhen khu poi i sa mahmah hi a, hutoh a bangin, na it masat, na first love, na khen ta hi. Na kikhen ta hi, chi ahi. Huziakin maw, Christian sawtpi ana hisate, na pian apat zong Christian na hi maithei a. Hiai um tengteng kawm a, a lum la lum khollou, sa la sa khollou a umte kawm a ka gen nuam chu maw, i lungtang tengteng in Lalpa buaipih ni. Buaipih tham Jesu chauh ahi. Khovel a dangdang buaipih lechin hitheilou ding ahi. C.S. Lewis in a gen a, garite chu petrol leh diesel in a taisah mah bang a, mihingte chu Pathian khu i fuel ahi a chi. Amah heihkhum a hing i hi a, Pathian a hing ding i hi a. Gari khu petrol leh diesel a tai hinapi in, melmapa in tui ana sung leh, tai zel, mit zel, tai zel, mit zel bangin a um thei a. Ei hinkhua zong huchiin i um thei a. Ahin Jesu Khrist ah hinna thak i nei ta a. Tun, Jesu a hing ding, Jesu lou a, Jesu khu thautui a zat a hing sawmloute lungkimna um theilou ding, tai tahtah theilou ding na hi uh chi. Unaute, Jesu a kik kit ni. Jesu ki, hi foundation tengteng i zoh chiang a, a vawrtawp, a climax, hitan chiang Lalpa'n eite hong panpih ta, chi thei hamham ding i hi ui. A ban ah, tua teng khu zan chiang i gen ding a, Pathian in a thu hong gualzawl ta hen, kipak ing ei.